Belenyo kemangsasang kotma tiprasa Amchaini hai kasih peuka dolai hangkot baik kopjak Mendi Amchaini takok Rashik kumar deboroma Belenyo jengjal o kelajak bisi kolagromoi Tonggoro kelai tongoni bo Hapang tanggo Hapang payo piaba Hapang ni bagaktui mungsapano sepsap mandia botawuk Belenyo jengjalo tongoni basawi samung kelai cai manlia busak bekreng bukur bai te tepjagai tongsiwo samung tangnani fan krika sago thihor krika hani bagino tabuk haste Hapang no koika jesek mansak bono sepsap tai hamkrin lama kelai ranan bagai nainadi sinimang priwa Nini tamu jungjal nung jono kisa sai khana redi ni tamu jungjal nung tini mane busuk bosolomboy nung tini thongorok laijak ang kai bagai dot kaka dot kawai tabu ko dot kai Togkha kuno dot kawai belo dot batam ni ja ang tabu batam maya kuta maya ai thong kai ta tam kai thang mani ya tam kai ai no chulo lo tong mai bo Swrangchati ya mai chong ta kai no pra ka mai chong kai ang chai chong jo tabu ang tai kut tabu khai mani ya bi ani bi bo koroi basabo koroi ke bo koroi kuno sarkar sai je bo khaiya kuta bo khaiya batam maya kuta bo ya ai mo sa kai sa tong bo da sarkar bono diwai dia thangma phadiya mo biang mathaga biang taka bo bang maniyam ang tabu kut tabu ya tabu ahino kelai tong jo bui mana ada sai hokai bo khari go posa hokai ang abono mo thon thaga mai jo ga go chai tong jo ani tabu bo kari thubu thiyang thikai mu khamong hingkai tabuk to IPF ti BJP ti pramata sarkar tongo hingkai borong ni hoite kono subida ro rijak BJP hoite kuda abagai phare phai libidi ya kuta baya hingkai mane sarkar hoite ro kono bata rok maya na maya sarkar hoite bata butu kuta maya bata maga dot boso dikena phare phai hingkai nung tabuk bahai kai nukhung choli tong mane nono sabo rang pusar ano ke bo no ko choli ya bo mano ada sa holu po sa holu para basin bro chung pai de kai mano ada sa be ka bo po sa holu bo ro ada sa be ya nga ba ga chai chung ani te u bai kri ku to bo ma sai ya mu ni ya ku to bo kri ha no bo mo mano ada sa no 5 din 6 din ke chau wa Hadi lokai. Hingke boot ni chong mari jora hingke nono boot ni boot na phina bogai boot ni nani nei boot ka tho ra gai bacha ba diso di gari ka chang ba diso di gari chang ba boot di ya ka diso da ja phe lu asuchi te kutta maya amo bo area be khobja abo bo area ke ponchai ni bumung ke sai kan ponchai Mendi ponchai hingke nong ni block khai bolong salema hingke PS bo salema na hingke am khai area ni bumung tam mo area nga mo yang ni mo ka tisha kotor ani sinmung cha lega dal ni bumung ke sa an bumung ka Rashik kumar hingke nong tabuk lukurokno tam ko kacha na musong lukurokni ko ka do ano Chari am to ba cha jo di wa chari am to ba chari di na lukurokni ko ko cha ta lukurokni cha ta cha jo mano cha jo ma ka na cha jo kai chari di na ko ko cha ta lukurokni cha jo ta ko yo ta te tang na ba ta ba ne wo si ko ka in kai ko ta bo ka ka lukurokni ko yo wa cha jo ka ja 아니 기자 자리가 만나나 그냥 루kurokni ko yawo te tang na ba te ku ta khane ko kya te kemno do sana ko kya chomno chaya hamtina nya kemno chaya hamdiya